יעצט האלט מען דף מ א עמוד ב', אינגאנצן אונטן, ואמר רבה בר חנינא אמר רב אסי. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, דערמאנט די sponsor לזכות רפואות ר' משה בן חיה מרים מעכה, זכות יוסף בן חיה רעכל גאלדעניכע בת יוכבד רבקה להצלחה בכל הענינים, און לעילוי נשמת ר' שי דוד בן ר' משה עליו השלום. so די גמרא גייט ברענגען נאך א מאמר פון רב אחא בר חנינא בשם רב אסי בשם רבי יוחנן, וואס רעדט אויכעט וועגן עד כמה בחודש, ביז וויפיל טעג אין חודש, האט בעצם גארנישט קיין שייכות צו די גמרא, נאר since מען רעדט וועגן חודש און די פיר נעמען, בשם בשם בשם, ברענגט די גמרא צו נאך אזא מימרא, ואמר רב אחא בר חנינא אמר רב אמר רב אסי, אמר רבי יוחנן, עד כמה מברכין על החודש, ביז ווי שפעט אין די חודש קען מען נאך אלץ זאגן די ברכה פון קידוש לבנה, זאגט די גמרא, עד שתתמלא פגימתה, ביז ס'וועט ווערן פול די gap וואס פעלט פון די לבנה. so די גמרא וועט שוין מסביר זיין exactly וואס דאס מיינט. אבער עס איז אינטערעסאנט, דאס איז די איינציגסטע פלאץ וואס שטייט קידוש לבנה אין גאנץ שס. און באמת האט עס נישט קיין שייכות צו מסכת סנהדרין. נאר היות מען האט דערמאנט רבי אחא בר חנינא בשם רבי אסי בשם רבי יוחנן בענין עד כמה לחודש, דערמאנט שוין די גמרא נאך א זאך פון זיי פון עד כמה לחודש. now אינטערעסאנט, די ריף שרייבט להלכה אין מסכת ברכות סוף פרק תפילת השחר, מען רעדט דארטן וועגן פארשידענע תפילות, פארשידענע ברכות, אויכעט פון אזעלכע סארט ענינים, ברענגט ער דארטן צו די באריכות מער פון קידוש לבנה. ס'האט מיר שוין דערמאנט מיין פעטער רבי שלום קעסלער האט סימנים אויף יעדע דף וואס שטייט אויפן דף, so צו געדענקען אז קידוש לבנה איז די main זאך איז דף מ בית, איז מ בית איז moon blessing, אזוי געדענקט ער, דאס איז זיין סימן, אזוי געדענקט ער. so. דאס איז די לעצטע טאג, מ'וועט באלד רעדן וועגן דעם, מ'וועט באלד רעדן וועגן דעם אביסל, פרעגט די גמרא so וכמה, ביז ווי לאנג, ביז ווי שפעט הייסט נאך within די שיעור פון פגימת הלבנה, אמר רבי יעקב בר אידי אמר רב יהודה עד שבעה, ביז די זיבעטע טאג אין די חודש, נהרדעא אמרי עד ששה עשר ביז 16 טאג אין חודש. היות מ'זאגט למלאות פגימת הלבנה דארף עס זיין בזמן ווען it's still filling up, when it's still in the process of being ממלא די פגימת הלבנה, איינמאל ס'איז שוין פול אינגאנצן, איז הייסט עס שוין נישט בחידושא, it doesn't look like it's still being נתחדש, ס'איז שוין נישט קיין נייע לבנה, ס'איז נישט חדש, ס'איז שוין יד שניה, it's second handed already, ממילא איז שוין נישט נוגע. אבער כ'וויל זיך נאר, it's over the hill, correct. כ'וויל נאר קלאר מאכן, מ'רעדט נישט דא בכלל פון ווען מ'הייבט אן קידוש לבנה, פון וועלכע טאג מ'קען שוין זאגן די ברכה, מ'רעדט ביז ווען קען מען מאכן קידוש לבנה. so ווען מ'זאגט דא ביז ז' לויט איין שיטה, איז בכלל נישט נוגע צו די שמועס וועגן זיין שלימים צו נישט זיין שלימים, רעדט בכלל נישט דארט רעדט מען וועגן אנצוהייבן. יעצט היות מען רעדט דא פון די ענינים איז כדאי צו דערמאנען וואס איז די ריכטיגע זמן ווען דארף מען טאקע אנהייבן קידוש לבנה, פון ווען קען מען אנהייבן קידוש לבנה. so פון די גמרא דא זעט מען גארנישט, ס'איז משמע אז מען דארף עס טון די first opportunity וואס מען קען זאל מען שוין מאכן די ברכה. קען זיין אפילו, אזוי וואלט משמע געווען פון די גמרא, פון די מולד, מען זעט שוין עפעס די לבנה, מען זעט שוין עפעס, ביי די מולד קען מען נאך גארנישט זען, אונזערע פליישיגע אויגן, אבער אויב מען קען שוין עפעס זען, זאל מען שוין מאכן קידוש לבנה. אבער אינטערסאנט, די מחבר אין שלחן ערוך שרייבט, ס'דארף זיין ז' שלימים פון די זמן המולד, נישט פון ראש חודש, נאר ז' שלימים פון די מולד. און ער שרייבט די reason אויף דעם איז, על פי קבלה. די משנה ברורה ברענגט בשם אלע רוב אחרונים, כמעט אלע אחרונים דינגען זיך מיט די מחבר, זיי שרייבן א אנדערע שיעור פון ג' ימים נאך די מולד. פארוואס? ווייל דעמאלטס איז שוין גענוג גרויס אז מען קען שוין נהנה זיין פון די פון די לבנה, און רוב העולם פירט זיך טאקע אזוי ווי די משנה ברורה ברענגט צו בשם אלע אנדערע אחרונים. ביי חסידים האט מען מקפיד געווען פאר זיין שלימים, אבער לאמיר געדענקען, די מקור צו דעם איז די מחבר, נישט קיין חסידישע מנהג, so it's a pretty strong חסידישע מנהג. זאגט די גמרא, מיר האבן יעצט געהאט צוויי שיעורים ביז ווען, אדער ביז זיבן טעג, אדער ביז 16 טעג, ותרוייהו סיי די רבי יהודה, סיי שיטת נהרדעא, מ בית עמוד א', איז כרבי יוחנן סבירא לי, זיי האלטן ביידע אזוי ווי רבי יוחנן אז מען קען נישט מאכן די ברכה פון די לבנה נאר ביז ס'וועט ווערן פול די פגימה, נאר די מחלוקת איז exactly וואס האט ער געמיינט די מילוי פון פגימה. הא רבי יהודה האלט אז די שיעור איז ביז זיבן טעג, ער האלט אז מילוי פגימה הייסט למהוי כיתרא, ס'זאל זיין אזוי ווי די שטריק פון די bow and arrow, so די bow איז א האלבע, לאמיר עס רופן א יו, א האלבע לבנה, א האלבע טעלער, יא? so אז די שטריק איז גלייך, דעמאלס איז שוין נתמלא געווארן פגימת הלבנה. so די לבנה די ערשטע טאג ווען מ'הייבט עס אן צו זען, זעט עס אויס אזוי ווי א skinny banana, right? לאמיר עס רופן א banana, און ס'פעלט, ס'פגום, ס'פעלט א גרויסע חלק פון די לבנה פעלט. think about איינער וואס איז געווען זייער הונגעריג האט אריינגעביסן א שטיקל watermelon, א גאנצע שטיקל watermelon, און ס'פעלט די גאנצע זאך, ס'איז געבליבן מיט די גרין. ווען זעט עס אויס ווי ס'פעלט שוין גארנישט? ווען ס'קומט אן ביז די ערשטע פערטל טעג, ביז זיבן טעג אריין, it's a straight line, it's a full half, ס'איז א גאנצע האלבע circle without anything missing. anybody ווייסט וואס די symbol פון די apple איז? פופצן טעג איז עס גאנץ. די לבנה איז א full circle. Anybody ווייסט וואס די apple symbol איז? איך וויל נישט חס ושלום מכשיל זיין anybody, איך קוק נישט אויף די actual phone. ס'פעלט ארויסגעביסן א apple, דאס איז די עץ הדעת, דאס איז די, לויט די מפרשים וואס זאגן אז די עץ הדעת איז געווען א תפוח היו, זאגן זיי אז דאס איז די symbol, דאס איז די עץ הדעת להבדיל, anyway, קומט נישט דא אריין. So, וואס? קען זיין, אדער האט עפעס א בדחן געזאגט, אבער על כל פנים, ס'קומט אן ביז 7 טאג, ס'איז א פערטל חודש, דעמאלס איז די circle א perfect half without anything missing, פארדעם האלט ער ביז 7 טעג. Now, די נעקסטע פערטל, דאס הייסט ביז 15, גייסטו האבן א גאנצע circle, א full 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 circle. די נעקסטע circle גייט אראפגיין, די נעקסטע פערטל גייט אראפגיין א פערטל, ביי 21 וועט זיין נאכאמאל א האלבע לבנה, און נאכדעם it will be completely gone, מ'וועט גארנישט קענען זען. האלט רבי יהודה, וואס מיינט נתמלאה פגימתה? מ'זעט שוין נישט אריינגעביסן גארנישט. מ'קען שוין נישט זען אז עפעס פעלט, דאס הייסט א perfect circle, ביז דעמאלס קען מען מאכן די ברכה, שתתמלא פגימת הלבנה, right? ס'גייט ווערן פיל מיינט ביז 7 טעג. הו, די חברה נהרדעא האבן געהאלטן ביז האלב פון די חודש, ווייל זיי האלטן מילוי פגימת הלבנה רעדט מען נישט וועגן א האלבע circle. למיהוי כנפיא, ס'זאל זיין אזוי ווי א זימפ, א זיפ זאגט מען אויף אידיש, אויף ענגליש זאגט מען א sieve, א perfect circle, א קארע, א perfect טעלער וואס איז א גאנצע circle, דאס הייסט ס'פעלט גארנישט, ממילא דארף עס זיין, קען מען עס טון ביז 15. און זיי האלטן אז ווי לאנג ס'פעלט אפילו א משהו פון די perfect circle, הייסט עס פגום און מ'קען נאך אלץ מאכן א ברכה. Now, אין די ווערטער פון נהרדעא שטייט עד ששה עשר ביז 16. איז דא א נידון אין די פוסקים, מיינט וואס איז מיט די די 16 אליינס? קען מען אדער קען מען נישט? דאס הייסט 16 מיינט ולא עד בכלל אדער ט"ז וט"ז בכלל? להלכה פסק'נט מען ט"ז ולא עד בכלל. נישט 16, so ביז 16, דאס הייסט 15 קען מען נאך, 16 קען מען שוין נישט. אבער מען זאגט בשם די רבי פון לובלין, טאמער ס'איז געווען אזוי ווי חמאי האט דא דערמאנט פריער, ס'איז נישט געווען שייך ביז ט"ז מען זאל קענען מאכן קידוש לבנה, ס'איז געווען א שטורעם, ס'איז געווען יארן צוריק איז געווען שבת מאכט זיך עס אמאל וואס די לעצטע טאג איז שבת, מען האט נישט געקענט פריער, איז דא וואס ברענגען פון די אז מען זעט דא אין די גמרא, מען גייט ברענגען די ברכה, איז די ברכה איז mentioned אן שם ומלכות. So מ'זאגט ברוך מחדש חדשים whatever אן קיין שם ומלכות. די רי"ף אין ברכות וואס מ'האט פריער דערמאנט דארט אין סוף פרק תפילת השחר ברענגט עס מיט די שמות. זאגט די רבי פון לובלין, טאמער ביסט אין אזא situation האסט נישט קיין פראבלעם, נעם ארויס די רי"ף און העכט סך הכל האסטו לערנט די רי"ף, קענסט ארויסזאגן די ווערטער ברוך אתה ה' ווייל ס'איז א הייליג לשון פון די רי"ף, האסטו גע cover ט ביידע ביז 16, קענסטו נאך cover ן, ס'איז דאך דא א שיטה אז יא, קענסטו נאך cover ן בדיעבד קענסטו נאך cover ן ביז 16 דורך די רי"ף. על כל פנים, לויט רבי יהודה קען מען נישט מאכן די ברכה פון די לבנה נאך 7 טעג, ווייל די לבנה איז שוין נישט considered בחידושה. אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא, אפשר האב איך א צווייטע ברכה, איך האב א צווייטע patent, ולברך זאל ער זאגן נאך 7 טעג, הטוב והמיטיב. די טעג האט די אייבערשטער אונז גוט געמאכט מיט דעם וואס ער האט אונז געגעבן די לבנה זאל וואקסן, so maybe that's a proper ברכה. אמר ליה האט ער אים צוריק געפרעגט, אטו כי חסר מי מברכינן דיין האמת, פארשטיי נישט, ווען ס'גייט אראפ, אפשר זאל מען אויך מאכן דיין האמת, ולברך הטוב והמיטיב, דו זאגסט מ'זאל מאכן הטוב והמיטיב ווען ס'גייט ארויף, אויב מ'מאכט הטוב והמיטיב אויף ארויף, ס'איז אזוי ווי א pre ברכה און א פאוסט ברכה, זאל מען מאכן דיין האמת אויפן וועג אראפ, אלא מאי די אראפגיין הייסט נישט קיין ראיה גענוג צו קענען מאכן א ברכה, דעמאלס איז די ארויף אויך נישט גענוג א גוטע ברכה, אפשר זאל מען מאכן א ווען ס'ווערט קאלט זאל מען זאגן הטוב והמיטיב, ווען ס'ווערט ווארעם זאל מען זאגן הטוב והמיטיב, ווען ס'ווערט קאלט זאל מען זאגן דיין האמת, אלא מאי מ'זעט נישט אזא סארט זאך, א זאך וואס איז nature, מאכט מען נישט אז די ברכה דיין האמת איז not applicable even if it's a little tougher than other times. פרעגט די גמרא אפשר טאקע, ולברכינהו לתרוייהו זאל מען מאכן ביידע ברכות, הטוב והמיטיב ווען די לבנה ווערט פיל, דיין האמת ווען ס'ווערט ווייניגער, פארוואס טאקע זאל מען נישט רעכענען ווען די לבנה ווערט קליין אז ס'איז א negative זאך מען זאל מאכן דיין האמת? לאמיר געדענקען אמאליגע צייטן without די לבנה, דאס איז געווען די בעסטע צייט אריבערצוגיין פון מעקסיקאו קיין אמעריקע, that was the day when you did it, ווען ס'איז געווען טונקל, מ'האט נישט געקענט זען, מ'האט דאך נישט געקענט באמערקן, מ'האט ממש נישט געזען, איז געווען א שווערע צייט. זאגט די גמרא, אלטע צייטן האט אסאך, אסאך אלטע דומע. כיוון דהיינו אורך היות דאס איז די regular cycle פון די חודש, דאס ווערט מער ס'ווערט ווייניגער, ס'איז א מנהג קבוע אין די בריאה, אויב אזוי ווען ס'ווערט ווייניגער איז עס נישט קיין פורעניות, די מילוי איז נישט קיין חסד, it's part of nature לא מברכינן גייט מען נישט מאכן קיין ברכה. Now ס'מיינט נישט אז די חידוש הלבנה יעדע חודש איז נישט קיין נס, ווייל ס'דא א famous רמבן שלום די וואך אין די פרשה, זאגט די רמבן ביי די סוף פון די פרשה אז פארוואס זעט מען אז מ'מאכט אזויפיל זאכן זכר ליציאת מצרים, אזויפיל ניסים מער, מ'זעט סיי יעדן טאג און גאנץ יום טוב פסח און so many מצוות אין פסח, ציצית, מ'זאגט די פרשה, אזויפיל זאכן וואס אלץ זכר ליציאת מצרים יעדן טאג, פארוואס עפעס אזויפיל? So ס'דא א famous חינוך מצוה ט"ז, א famous famous חינוך, ער זאגט אז. אויף די מצוה בעצם לא תשברו בו, זאגט דער חינוך אז פארוואס טאקע האט מען דערמאנט אזויפיל זאכן פון יציאת מצרים, זאגט ער אז דער אייבערשטער האט געוואלט מיר זאלן ווערן גוט, זאגט ער אז עס נעמען א ריינע מענטש, א אריסטאקראטישע מענטש, עס אים געבן א דזשאב צו clean ען די garbage אונטער די בהמות, within no, ער זאל ווערן א garbage collector, ער גייט ווערן א נידריגע מענטש, די זאך ברענגט אראפ, די מעשה פון א מענטש ברענגט אראפ, און אז עס נעמען א נידריגע מענטש און עס אים געבן א חשוב'ע position צו זיין א באדינער פון א חשוב'ע מענטש, whatever it should be, א פיין זאך, גייט ער ווערן א פיינערע מענטש, די לשון וואס מען נוצט, וואס די חינוך נוצט איז אדם נפעל לפי פעולותיו, א מענטש ווערט ביי וואס ער טוט, what he acts ווערט ער וואס ער טוט, ממילא איז האט דער אייבערשטער געגעבן וואס מער מצוות, דער אייבערשטער האט געוואלט מזכה זיין די אידן מען זאל ווערן בעסערע מענטשן האט ער ארויפגעפאקט מצוות פון זכר ליציאת מצרים, דאס זאל אונז מאכן צו א זאך וואס מען קען טון כסדר, געדענקען יציאת מצרים, מען זאל עס געדענקען, מען זאל רעדן דערפון, אז מען האבן אסאך מער מצוות און מען ווערן בעסערע מענטשן, אבער דער רמבן שרייבט אז פארוואס טוט מען אזויפיל זאכן זכר ליציאת מצרים יעדן טאג יום טוב, די reason איז די אייבערשטער וויל נישט change ן די טבע יעדן טאג, ער זוכט נישט צו מאכן ניסים יעדן טאג, די אייבערשטער וויל מען זאל האבן א בחירה, אבער אז די וועלט זאל וויסן אז אלעס ווערט געפירט דורך די אייבערשטער, האט מאכט ער פון צייט צו צייט גרויסע ניסים, גרויסע נפלאות אין every sector פון די טבע, פון דעם לערנט זיך א מענטש ארויס פאר זיך אז אלעס ווערט געפירט דורך די אייבערשטער אפילו זאכן וואס זעען אויס אזוי ווי טבע איז באמת ניסים נסתרים, אמאל איז מען זוכה צו א נס נגלה, אבער אפילו וואס מען מיינט ועל ניסיך שבכל יום עמנו ערב ובוקר וצהריים ס'אלץ בלויז ניסים, פאר דעם מאכט מען זכר ליציאת מצרים. correct? דעמאלטס האט מען גארנישט געזען. און פאר דעם מאכט מען זכר ליציאת מצרים ארויסלערנען אז די גאנצע וועלט איז אלץ איין גרויסע ניסים. איין גרויסע נס. שרייבט ער בזה הלשון, און I'm quoting, דאין לאדם חלק בתורת משה רבינו, די רמבן, א מענטש האט נישט קיין חלק אין די תורה פון משה רבינו עד שיאמין, ביז ער וועט גלייבן, שכל דברינו ומקרינו, אלעס וואס געשענט, אלעס וואס אלעס וואס גייט פאר, כולם ניסים ואין בהם טבע ומנהגו של עולם, there is no טבע אין די פירן פון די וועלט, אלעס איז ניסים פון די אייבערשטער. so לאמיר זיך אפשטעלן אינמיטן די רמבן, די עטרת צבי פון זידיטשויב איז אמאל אהיימגעגאנגען פון בית מדרש towards זיין הויז, ס'איז געווען ביינאכט, אין די פריערדיגע נאכט איז אראפגעקומען א גרויסע שניי, אין די פרי די זון איז ארויסגעקומען, it like melted a little bit, ס'האט געטראפט די וואסער פון די דעכער, האט ער געפרעגט פון די מענטשן וואס שטייען ארום אים צו מען הערט וואס די שניי זאגט צו די זון, רבי אבלי said, ניין איך האב נישט געהערט, אפשר קען, אדרבה זאג אונז רבי, האט געזאגט די שניי זאגט צו די זון, אפילו די זיצן אויף מיר א גאנצן טאג, גיי איך נישט melt ן נאר טאמער די אייבערשטער גייט מיך הייסן. האט דער פסוק זאגט, ישלח דברו, נאכדעם וואס דער אייבערשטער הייסט, וימסם, דעמאלס וועט ער צעגיין, אבער ביז אהין, נאר נאך די ציווי פון די אייבערשטער צעגייט די שניי. האט ער געוואלט ארויסלערנען א lesson, אז אפילו א זאך וואס זעט אויס אזא פשוטע זאך, די זון שיינט so it melts, ניין, אלעס איז ניסים פון די אייבערשטער, ווייל דער אייבערשטער האט אזוי געהייסן. אבער צוריק צו די רמבן. זיכער איז דא אין חידוש לבנה א גרויסע נס, אבער היות ס'געשענט מדי חודש בחדשו, קומט נישט קיין ברכה פון הטוב והמיטיב און דיין האמת, even though ס'איז real ניסים, אבער די אייבערשטער האט עס אוועקגעשטעלט אין א טבע מאכט מען נישט קיין ברכה. די זעלבע בעלי המימרא, ואמר רב אחא בר חנינא אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, כל המברך על החודש בזמנו, ער זאגט קידוש לבנה, די ברכה פון קידוש לבנה, כאילו מקבל פני השכינה. די ראשונים שרייבן פארוואס טאקע איז אזוי ווי ער איז מקבל פני השכינה, היות אונז זעהן מיר נישט די שכינה מיט די פליישיגע אויגן, אבער די גדלות הבורא, די גדלות פון באשעפער זעהן מיר מיט די נפלאות הבריאה, ווען א מענטש טראכט אריין אין קידוש לבנה זעהט ער די גרויסקייט פון די אייבערשטער, כאילו ער איז מקבל, עס איז ממש אזוי ווי ער איז מקבל די פני השכינה. פארוואס? ווייל ער זעהט אז מען זעהט נישט אלעמאל, אבער אונז ווייסט מען אז ס'איז אלץ פון די אייבערשטער, איז כאילו דו ביסט נאכאמאל מקבל קבלת פני השכינה. די מהרש"א איז מסביר, אין הכי נמי יעצט זעהן מיר טאקע נישט קיין גילוי שכינה, אבער ביי די ברכה פון די לבנה, ווען לבנה איז זייער קליין, ווייסט מען און מען ווייזט אז עס גייען מיר נאך זוכה זיין די לבנה וועט גרויס ווערן, אזוי אויך די בנין בית המקדש, דעמאלס וועט זיין גילוי שכינה, אזוי ווי מען זעט ווייטער צו א חלק פון די ברכה, ממילא ווען מען זאגט די ברכה איז מען זיך מחזק אין די אמונה, ס'איז כאילו אונז זעמיר שוין יעצט מקבל פני השכינה על שם העתיד ממילא פאר דעם דערמאנט מען עס. so ווי לערן איך עס ארויס? ווייל כתיב הכא שטייט לגבי קידוש לבנה גראדע די וואך אין די פרשה, החודש הזה, וכתיב התם שטייט לגבי גילוי שכינה וואס געווען ביי קריעת ים סוף, זה קלי ואנוהו, לערן איך ארויס אין א גזירה שווה זה זה ביי ביידע פלעצער אז אפילו ביי חידוש לבנה איז אויך דא וועגן קבלת פני שכינה. תנא דבי רבי ישמעאל האבן געלערנט אין בית מדרש פון רבי ישמעאל א ברייתא, אלמלא זכו לא זכו ישראל אלא להקביל פני אבינו שבשמים כל חודש וחודש, דא שטייט נישט אין די גמרא פעם אחת בחודש אזוי ווי אונז זאגן, אבער ווען מען וואלט נישט געקענט מקבל זיין יעדע חודש נאר איינמאל נאר יעדע חודש דיין וואלט אויך געווען גענוג. אמר אביי האט אביי געזאגט הלכך היות דער וואס מאכט די ברכה פון די לבנה איז מקבל פני השכינה, נמרינהו מעומד זאל מען עס זאגן שטייענדיגהייט, ווייל ווען מען איז מקבל כבוד השכינה איז א כבוד פאר די אייבערשטער מען זאל עס טון שטייענדיגהייט. מרימר ומר זוטרא מכתפי, מרימר און מר זוטרא ווען זיי האבן געמאכט קידוש לבנה האבן זיי זיך אנגעלענט איינער אויפן צווייטן, טייל לערנען ווייל זיי זענען שוין געווען סאך עלטער ס'איז געווען שווער צו שטיין but זיי האבן געוואלט שטיין, האבן זיי זיך אנגעלענט איינער אויפן צווייטן ומברכי, אזוי האבן זיי געמאכט די ברכה. Now די טור לערנט אז נישט זיי זענען געווען עלטער האבן זיי זיך געדארפט אנליינען, נאר מ'האט זיך געשטופט מורא'דיג שטארק, they supported each other מ'זאל נישט צושטופט ווערן, ס'איז געווען בצפיפות גדולה, א גרויסע שטופעניש, דאס איז א כבוד פאר די שכינה, נישט וועגן עלטער, ממילא קומט אויס פון דעם צוויי הלכות, מ'טוט צוויי זאכן similar צו קבלת פני השכינה, number one ס'זאל זיין בעמידה, און number two ס'זאל זיין בצפיפה, נאר מ'דארף זיך נישט push ן דווקא, נאר ס'זאל זיין בקהל רב, ברוב עם הדרת מלך, פאר דעם שטייט אין שלחן ערוך לכתחילה זאל מען עס טון ברוב עם, מ'זאל מאכן קידוש לבנה לכתחילה זאל זיין מיט א מנין, ס'זאל זיין וואס גרעסער די עולם איז גרעסער די שמחה. דא קומט די שלום עליכם. קען זיין ס'זאל זיין נאך מענטשן. אנטשולדיגט. יא. Now, ס'דא א דריטע דין וואס ווערט געברענגט אין די רמ"א וואס איז נישט אזוי מפורסם. וואס מ'טוט אויכעט אלס קבלת פני השכינה. Similar צו קבלת פני השכינה. אז וואס? מ'זאל נישט שטיין אונטער א דאך וואס קומט ארויס פון די בילדינג. מ'זאל שטיין אונטער די כיפת השמים. פארוואס? דאס איז די כבוד המלך. מען באגלייט א קעניג טוט מען עס אין די גאסן פון די שטאט, אזוי ווי מען באגלייט א רבי, יא פארוואס קען מען נישט טאנצן אינעווייניג די music חוץ פון צו ווייזן פאר די אנדערע מענטשן ווי גרויס אונזער רבי איז, וויל מען אויך ווייזן דאס איז די כבוד פון א מלך, מען טוט עס אין די גאס אזוי איז געווען וויאזוי מען האט באגלייט די קעניג, ממילא ווען מען איז מקבל פני שכינה טוט מען עס אויך אין די גאס דאס איז די גרעסטע כבוד. א משנה ברורה שרייבט אז אויב היות ס'איז נישט מעכב, א חולה קען עס טון אפילו אין זיין הויז, אבער ער זאל שטיין, ער זאל עס קענען טון אפילו אין די הויז, אבער מ'שטייט אין, לכתחילה זאל מען עס טון אינדרויסן תחת כיפת השמים, און ס'איז משמע פון די משנה ברורה אז אפילו אונטער א בוים איז אויך נישט לכתחילה, לכתחילה זאל זיין ממש אונטערן בלויזן הימל. די משנה ברורה לייגט צו אז אפילו אין די הויז איז כדאי אויפצומאכן די פענסטער, ס'זאל נישט זיין with א גלאז, א מחיצה, א הפסק, א חציצה. אבער טאמער ס'איז שווער קענסטו אפילו אונטער א פארמאכטע פענסטער. So ס'איז דא וואס ווילן זאגן אז מ'דארף אויסטון די גלעזער, ברענגען אבער די פוסקים אז כדי ס'זאל נישט זיין די גלאז, איז האבן זיי געזאגט אז ס'איז נישט גלייך ווייל גלעזער ווערט בטל צו די פנים. נאך א זאך, און מ'דארף עס קענען זען קלארהייט. נישט דארט, אז זאגט ער, so ס'דא וואס שרייבן אויף דעם אז היות ס'ווערט בטל צו די פנים איז no point אין doing, און א חלק פון די ברכה איז מ'זאל זען די לבנה מיט א קלארקייט, אן די לבנה עסט די לבנה נישט. So ס'דא א פורים תורה פון איינער פון די גרויסע חכמים האט געזאגט אז אז וויאזוי קען מען ליינען מגילה מיט גלעזער לכאורה א חציצה, אלא מאי זאל מען אויסטון די גלעזער וועט מען נישט קענען ליינען, נעמט מען טראגט מען די גלעזער אן די lenses ממילא האסטו א פשרה ביסטו יוצא ביידע שיטות. Anyway, פורים תורה. אמר ליה רב אחא לרב אשי, במערבא מברכי, מערבא האט מען געזאגט א קורצע ברכה. אין מערבא האט מען געזאגט א קורצע ברכה, ברוך מחדש חדשים. א קורצע ברכה, קען זיין מ'האט געזאגט אפילו ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם מחדש חדשים, א short version, א short short-handed ברכה, ברוך מחדש חדשים. אמר ליה, האט רב אשי געזאגט צו רב אחא, האי נשי דידן נמי מברכי, די פרויען קענען אפילו מאכן אזא ברכה, מ'דארף עפעס זאגן, this sounds too feminine, צו א קורצע לשון, מ'דארף עפעס האבן מער פון דעם. אלא נאר וואס דען? גראדע די מגן אברהם שרייבט אז אסאך מצוות עשה שהזמן גרמא זעהט מען אז פרויען טוען יא. Right, זיי זיצן אסאך מאל אין די סוכה, מען עסט מצה, פארשידענע זאכן. פארוואס קידוש לבנה זאל מען נישט מאכן? פארוואס זאלן זיי נישט דאס זאגן? ס'איז א חלק פון דעם איז ווי קומט די פגימת הלבנה? איז אלס א זכר צו די צו די עץ הדעת. און וואס? די fight צווישן די fight, ווער האט עס גורם געווען? די פרוי, ממילא די מצוה שטיי אוועק, האלא, דו האסט דא גורם געווען די זאך, דאס איז part of your עונש, מיש דיך נישט אריין צופיל. אלא נאר וואס דען כדרב יהודה? וועלכע זמן איז דאס געראמען? יעדע חודש, די חודש. אלס חודש. ס'איז איינמאל א חודש. די לבנה ברענגט צו, ס'איז א שמועס אין די, רבי שלמה קלוגער האט א גאנצע שמועס צו צו גברא, חפצא, צו די זמן ברענגט עס, צו די לבנה ברענגט עס, but that's for extra credit homework. מענטשן מיינען מען מעג מעג נישט מאכן, מען מעג נאר מאכן קידוש לבנה נאך מעריב. כ'ווייס נישט וואס ס'האט צו טון. ניין, מען קען עס מאכן אויך, מען זעט די לבנה אפילו מיטן טאג אויך. וועגן דעם האב איך געפרעגט די זמן, but די מעשה איז אויך. פרעג מיר נישט קיין שאלה, איך ווייס נישט וואס דער רבי האט געלערנט. אלא נאר אמר ליה האט ער געזאגט, סוף חודש? ניין, זאג די צייט פון די חודש. איז זמן גרמא. אלא נאר וואס דען כדרב יהודה, דאמר רב יהודה, רב יהודה האט געזאגט, די נוסח הברכה איז ברוך אשר, זעסט ס'שטייט נישט די אייבערשטער זאל ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, אשר במאמרו ברא שחקים, וברוח פיו כל צבאם, דאס הייסט אז אלע מעשה בראשית האט דער אייבערשטער געזאגט באשאפן נאר מיט זאגן, און אלע הימלען און אלע צבאות השמים און אלע galaxies. וואס טייטש עס שטייט נישט ברוך אתה ה'? דא די גמרא שרייבט נישט צום פריער דערמאנט פון די פון די פון די חוזה פון לובלין אז טאמער האט מען נישט געזאגט די זעכצנטע טאג זאל מען ארויסנעמען א ריף אין מסכת ברכות ווייל דארט שטייט ארויס מיט די אייבערשטער'ס נאמען ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם די גאנצע נוסח. אזוי בדיעבד האסטו יוצא געווען מיט זאגן די נוסח הריף האסטו יוצא געווען, דא שטייט נישט, ער זאגט נוץ נישט דאס ווייל דא שטייט נישט די אייבערשטער'ס נאמען, קענסט נישט בדיעבד יוצא זיין. so די אלע די אלע galaxies זענען באשאפן געווארן דורך די אייבערשטער, חוקי זמן נתן להם, די אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט זמנים, שלא ישנו את תפקידם נשרים, זיי זאלן נישט exchange ען זייערע דזשאבס, זיי זאלן טון וואס די אייבערשטער האט זיי געסעט, ששים ושמחים לעשות רצון קונם, זיי פרייען זיך צו טון די רצון פון די אייבערשטער, פועלי אמת, שפעילותן אמת, א slightly different version, די צבאות השמים זענען פועלי אמת, זיי זענען ממלא די פקידה וואס די אייבערשטער האט זיי געהייסן יעדן טאג יעדע חודש אן קיין change, דאס איז פעילותם אמת, זיי טוען זייער דזשאב בשלימות, אזוי לערנט רשי פשט. תוספות און אנדערע ראשונים האבן אביסל א אנדערע גירסא, פועל אמת שפעילותו אמת, אז מען רעדט נישט וועגן די מלאכים וואס פירן אויס די דזשאב, נאר מען רעדט וועגן די אייבערשטער. so אונזער נוסח איז אזוי ווי תוספות, און ס'טשעינדזשט זיך צוויי זאכן, אנשטאטס פועלי אמת זאגט מען פועל אמת ווייל מ'רעדט וועגן די אייבערשטער, און אנשטאטס שפעילותן בלשון רבים זאגט מען פעילותו די אייבער ווייל ס'רעדט וועגן די אייבערשטער כביכול די אייבערשטער אליינס. וללבנה אמר שתתחדש אז די לבנה זאל נתחדש ווערן עטרת תפארת לעמיתי בטן אזוי ווי א טראגעדיגע פרוי שהן עתידין להתחדש כמותה ווייל די אייבערשטער זאגט צו די לבנה זאלסט זיך מחדש זיין יעדע חודש און די מיט דעם איז עטרת תפארת לישראל די אידישע קינדער וואס זענען עמיתי בטן די אייבערשטער טראגט זיי even though זיי ציילן די חודש according צו די לבנה גייען זיי אבער נתחדש ווערן נאכאמאל, זיי גייען, ס'ווערט יעצט טונקל, אבער eventually עט נאך ווערן לעכטיג משיח צייטן עט ווערן גוט, און מיט דעם גייט מען לויבן די אייבערשטער אויף די כבוד מלכותו וואס גייט זיין דעמאלס, מען גייט לויבן די אייבערשטער אויף די גרויסע כבוד, so די אידן ווערן אנגערופן עמיתי בטן ווייל ס'דא א פסוק אין ישעיה העמוסים מנעי בטן, כלל ישראל מחסן ווערן געטראגן אויף די הענט פון די אייבערשטער, פון די second זיי ווערן געבוירן, פון די second וואס מען איז געבוירן געווארן אין די הויז פון לבן, וואס דעמאלס איז רשע געשטאנען, דער רשע לבן האט געוואלט הרג'נען, ער האט געוואלט אוועקרייסן די אידישע קינדער, האט דער אייבערשטער זיי גענומען און זייט דעמאלס האלט נאך דער אייבערשטער זיי, so דאס איז די עמיתי בטן וואס דער אייבערשטער טראגט זיי אין די הענט, לפאר ליוצרם על שם כבוד מלכותו, ברוך אתה ה' מחדש חדשים. Another מימרא פון רבי אחא בר חנינא בשם רבי יוחנן, שטייט אין משלי, כי בתחבולות תעשה לך מלחמה, מיט טראכטן טוט מען א מלחמה, קיינער גייט נישט אין מלחמה אריין סתם אבי צו האקן קעפ, מען מאכט א חשבון, א trap, ווי אזוי מען חשבונ'ט אויס די חכמה פון א דזשענעראל. אמר רבי אחא בר חנינא אמר רבי אסי אמר רבי יוחנן, based אויף די דרש קען מען זאגן, במי אתה מוצא מלחמתה של תורה, ווי גייסטו קענען טרעפן איינער וואס זאל מכוון זיין די ריכטיגע פסוקי התורה, די ריכטיגע פסוקים וואס די אייבערשטער וויל ארויסלערנען, צו פארשטיין די תורה, צו פארשטיין די עיקרי התורה, במי שיש בידו חבילות של משנה, איינער וואס האט אסאך משניות, נישט סתם ער לערנט א שטיקל גמרא און ער גראבט אריין, מען דארף האבן די יסודות, היות ער קען די משניות אזוי ווי עס דארף צו זיין, פארשטייט ער די reasoning פון די משניות און ער קען צוגלייכן, האט א סתירה פון איין פלאץ קען ער עס פארענטפערן, ער פארשטייט די סברות הדברים קען ער צוקומען צו א גוטע פשט, מה שאין כן איינער וואס קען נאר אביסל משניות, ער גייט זען א סתירה, ער גייט נישט קענען גיין ווייטער, דארף מען קודם לערנען די יסודות. קרא רב יוסף אויף נפשי האט רב יוסף געזאגט אויף זיך אליינס די פסוק ורב תבואות בכח שור, ס'פשוט פשט מיינט די כח פון די שור קומט מיט דעם וואס עסט אסאך תבואה, אבער די תבואות דאס איז די תנאים די משניות, זיי געבן כח פאר רב יוסף וואס ווערט מרומז אין שור ווייל יוסף איז בכור שורו הוא דלא, so רב יוסף וואס הייסט שור ער האט באקומען זיין חכמה דורך רוב תבואות דורך אסאך משניות. אחד אומר, געשטאנען אין די משנה, אחד אומר שתי שעות, איינער זאגט אז די מעשה וואס ער האט געזען איז געווען 2 שעה אין טאג אריין, זאגט די משנה אז אויב איז דא א חילוק צווישן אגודת עדות צווישן איינע און די צווייטע קען מען נאך within two hours קען מען נאך זאגן אז they made a mistake זיי האבן זיך טועה געווען, די תנאים האבן זיך געקריגט וויפיל, די תנא קמא האט געזאגט נאר ביי א difference of one hour, רבי יהודה האט געהאלטן אפילו א difference פון 2 שעה. אמר רב שימי בר אשי, לא שנו אין די משנה אז אויב איז דא א קליינע חילוק איז איז גייט מען זאגן עס איז געווען א טעות מען גייט נאך אלץ accept ן די עדות, אלא שעות נאר טאמער די difference איז within a certain amount of hours, איינער זאגט צווישן דרייע און פירע און איינער זאגט לאמיר זאגן צווישן פינעווע און זעקסע, דעמאלטס איז די מחלוקת טאמער די שיעור איז איין שעה אדער אפילו 2 שעה. אבל אחד אומר קודם הנץ החמה, א setting אין די day timing אין די actual atmosphere, איינער זאגט פאר די נץ החמה, ואחד אומר לאחר הנץ החמה ווי ס'איז הימל און ערד, ס'איז טאג און נאכט, איז זיכער עדותן בטילה, ווייל דאס איז א סימן מובהק וואס מען דארף נישט משער זיין, יעדער איינער קען זען א חילוק צווישן טאג און נאכט, האסט געמאכט אזא סארט mistake ביסטו דיך סותר. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי, obviously it's day and night, obviously that's some problem, אלא נאר וואס דען, אחד אומר קודם הנץ אז ס'איז געווען פאר די נץ, ואחד אומר בתוך הנץ בשעת מעשה, אפילו אזויפיל איז אויך עדותן בטילה. פרעגט די גמרא התם הא נמי פשיטא, דאס איז אויך א פשוטע זאך, such a obvious difference, אוודאי קען עס נישט זיין ביידע אמת. זאגט די גמרא דא איז אבער דא א חידוש, ווייל מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען אז really דאס איז נישט קיין הכחשה, זיי האבן plain געמאכט א mistake, ווייל הא בגלויה קאי, דער מענטש וואס זאגט אז ס'איז געווען מיטן די נץ איז געשטאנען אויף א אפענע פלאץ וזהירא בעלמא הוא דחזא, ער זעט סך הכל, סך הכל זעט ער אביסל, זעט אביסל פון די שיין פון די זון, that cracks through די וואלקענעס, אמאל קען עס אויסזען ווי ס'איז שוין מער לעכטיג ווי ס'איז, ווייל די position פון די וואלקענעס קען דיך טועה זיין אז האסט געמאכט א mistake, אויב אזוי זאל עס נאך אלץ זיין ער האט געמיינט די זעלבע צייט ווי זיין חבר but פאר אים האט עס אויסגעזען אנדערש, קא משמע לן לאזט מיך פארשריבן רשי זאגן ניין מ'קען נישט אננעמען אזוי, אפילו איינער זאגט פארדעם און איינער זאגט אינמיטן איז עס גענוג צו צושטערן די עדות. געשטאנען ווייטער אין די משנה ואחר כך, נאכדעם וואס מען האט אויסגעפרעגט די ערשטע עד, האט מען מכניסין האט מען אריינגעברענגט די צווייטע מען האט אים אויסגעפרעגט. שטייט ווייטער אין די משנה, אויב איינער פון די תלמידים וואס איז געזעצן פאר די דיינים זאגט איך האב עפעס א זכות, again מען האט געשמועסט ס'איז דא 23 דיינים, און נאכדעם איז דא דריי layers פון תלמידים, איינער פון זיי זאגט אז ער האט עפעס צו זאגן גייט מען אים ארויפברענגען צו די דיינים, און ער איז נישט אראפגעגאנגען פון דארטן פון יענע stage for the rest of the day. טאמער האט ער געזאגט צו די זאך האט מען אים אויסגעהערט מען האט אים געלאזט דארטן זיצן. נאר ס'משמע מ'האט געלאזט די תלמיד זיצן דארטן צווישן די דיינים א גאנצן טאג, בכל אופן, סיי טאמער צום סוף האט מען accepted וואס ער האט געזאגט, סיי טאמער צום סוף האט מען rejected וואס ער האט געזאגט, ער בלייבט דארטן זיצן, ער האט זיך געקויפט א בענקל, לאמיר picture ען די דיינים זיצן מיט הויכע backs אזוי ווי די רעביס, ער האט באקומען אזא בענקל, מען האט צוגעלייגט נאך א בענקל פאר דער תלמיד, ער איז געזעצן צווישן די רעביס. פרעגט די גמרא אותו היום ותו לא, it just was just a one day elevation, a temporary upgrade, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אם יש ממש בדבריו לא היה יורד משם לעולם, ער איז קיינמאל נישט פשוט לערנט מען קיינמאל נישט אראפגעגאנגען, טייל ראשונים זאגן this doesn't make sense, ס'איז דאך דא א process וויאזוי מען ווערט elevated, נאר פאר די דין תורה ווילן טייל ראשונים זאגן, פאר ביז ווילאנג די דין תורה נעמט, no matter how long it takes, for this דין תורה איז דער מענטש געבליבן זיצן דארטן. וואס? אזוי זאגט די מאירי. איך האב נישט געזאגט איך זאג אליינס, איך האב געזאגט ראשונים זאגן. נאר ואם אין ממש בדבריו, און טאמער איז נישט זאגט ער שטותים, איז אין יורד כל היום כולו, מ'האט נישט אראפגעלייגט, פארוואס כדי שלא תהא עלייתו ירידה לו, מ'זאל אים נישט פארשעמען, און מענטשן וועלן, טאמער וועט מען upgrade ן און downgrade ן ווייל דו זאגסט נישט גוט, וועלן מענטשן מורא האבן זיך אנצורופן. דאס הייסט טאמער א מענטש איז זייער close ווי די מגיד שיעור זיצט און ער זאגט שטותים, גייט די מגיד שיעור און זאגט גיי צו די אנדערע זייט. מען וויל אים נישט פארשעמען ממילא פארקערט רופט דיך יא אן ממילא יא. אמר אביי, דער וואס האט א guilty conscience אמר אביי, תרגימא, תרגימא, לערן פשט אין די משנה אז נישט די תלמיד איז אראפגעגאנגען פון די פלאץ פון די דיינים נאר יענע טאג, נאר אם אין ממש בדבריו אויף די חלק, דווקא ביי די פאל ווי ער האט נישט גוט געזאגט איז דעמאלס האט מען אים געלאזט דארטן זיצן, אבער די משנה האלט אויך מען האט אים נישט אראפגענומען קיינמאל, so ס'שטימט מיט די ברייתא, again, דאס וואס שטייט אין די משנה אז ער איז נישט אראפגעגאנגען יענע נאר יענע טאג איז ווען ס'האט נישט געטויגט וואס ער האט געזאגט, דעמאלס it was a one day session, a one day upgrade, מען האט אים געלאזט דארטן זיצן, קומט אויס די משנה קען שטימען מיט די ברייתא. איז געשטאנען ווייטער די משנה מצאו לו זכות, טאמער נישט, מען האט נישט געטראפן קיין זכות, האט מען אים אוועקגענומען און מען האט אפגעשטופט די actual פסק ביז די נעקסטע טאג, און אינדערפרי האט מען, א גאנצע נאכט זענען זיי געווען busy מיט חברותות basically, מען האט נישט געגעסן צופיל, מען האט נישט געטרינקען קיין וויין, ביז די פסק איז ארויסגעקומען האט מען נישט געלאזט טרינקען קיין וויין. פרעגט די גמרא יין מאי טעמא לא, what's the problem מיט וויין? אמר רב אחא בר חנינא אמר קרא ווייל שטייט א פסוק אין משלי ולרוזנים אי שכר. so פשוט פשט לערנט מען אז ס'פאסט נישט פאר קעניגן פאר רוזנים זענען קעניגן זיי זאלן זיין שיכור, ס'פאסט נישט זיי זאלן טרינקען צופיל, אבער ער לערנט דא אז רוזנים גייט זיין דיני נפשות, מ'וועט זען פארוואס, וואס מיינט דאס, העוסקים ברזו של עולם, ס'איז א לשון פון סוד, יעדע מענטש איז א עולם מלא, און ממילא די פרטים יא צו הרג'ן נישט צו הרג'ן גייט מען דן זיין אין סודות, אל ישתכרו זאלן זיי נישט ווערן שיכור, להבדיל בין אלף אלפי הבדלות, אונזער חשוב'ער נייער פרעזידענט משיח שקר, קיינער זאל זיך נישט איינרעדן, יא, על כל פנים ער טרינקט אויך נישט קיין אלקאהאל, so ביי די לחיים'ס ביי די אלע וואס זענען געווארן approved נעמט ער א diet coke און מאכט לחיים מיט דעם, פארוואס? ווייל זיין ברודער איז געשטארבן, זיין עלטערע ברודער איז געשטארבן ביי forty two years old פון problems, side effects פון אלקאהאל, ער האט געהארגעט די לעבער, ממילא ער האט געמאכט א חומרא אז ער touch ט נישט קיין אלקאהאל. okay, ס'איז א זיכער עולה לשולחן מלכים יעצט. okay, good point. יא, פון לעצטע פסק פון it's fine, I'm not pressing mute. No, he has a button. He has a button, יא, but I'm not pressing mute, האסט גוט געזאגט יעצט, דו ביסט דא היינט ביינאכט קענסטו דאס. על כל פנים, די לעצטע פסק פון די משנה לערנט אונז די משנה, וואס וועט זיין די דין אז אפילו פון די 71 איז נאך אלץ נישטא קיין פסק, so מ'קען נישט צולייגן above די 71. 71 איז די ultimate, די העכסטע amount פון דיינים. 36 האבן געזאגט ער איז חייב, 35 האבן געזאגט ער איז זכאי, מ'דארף דאך האבן צוויי מער מחייב צו זיין, קען מען נישט מחייב זיין. איז וואס גייט מען טון? דנין אלו כנגד אלו, זיי גייען זיך טענה'ן הין און צוריק, עד שיראה, ביז איינער פון די מחייבים גייט זיך אננעמען פאר די זכאי'ס, און ממילא גייט אויסקומען ס'גייט זיין thirty six to thirty five, גייט מען אים ארויסנעמען פריי, גייט מען אים ארויסלאזן אינגאנצן פריי. ס'איז א רוב די זכות, אדער פארקערט אויב איינער פון די מזכין גייען זאגן חייב, דאמאלס גייט זיין צוויי מער, גייט מען אויך קענען מחייב זיין. וואס געשענט אבער לא ראי? ס'איז א hung jury, קיינער גייט זיך נישט רירן, ס'רוקט זיך נישט, מאי וואס טוט מען? אמר רב אחא פוטרין אותו, לאמיר עס רופן היינטיגע צייטן א mistrial, און מ'גייט ארויסלאזן, מ'גייט זאגן ביסט you're off the hook. וכן אמר רבי יוחנן, פוטרין אותו, מ'האט אים ארויסגעלאזט. אמר ליה רב פפא לאביי, וליפטריה מאי קרא, פארוואס גלייך ווען ס'דא די 36 מחייב, 35 וואס פטר'ן, פארוואס דארף מען זיך ווייטער טענה'ן, אויב מ'וויל דא מקיים זיין והצילו את העדה, at that point שוין האסטו שוין געקענט ארויסלאזן, מיר try ען דאך וואס מ'קען ביי דיני נפשות ארויסצולאזן, so at that point האט מען שוין געדארפט ארויסלאזן, פארוואס דארף מען גיין ווייטער ווייטער ביז okay we give up, nothing is happening, סאך פריער האסטו שוין געקענט זאגן מ'זאל אים ארויסלאזן. אמר ליה האט אביי געזאגט צו רב פפא, הכי אמר רבי יוחנן, מ'גייט ווארטן ביז די דיינים גייען גיין one against the other, און כדי שלא יצאו מבית דין מעורבבין, מ'וויל נישט מ'זאל ארויסוואקן פון די בית דין צומישטערהייט, ס'איז א גנאי אז בית דין קען זיך נישט קיין עצה געבן, ס'קומט ארויס א אינטערעסאנטע חידוש, א קלארע חוב איז בעסער ווי א צומישטע זכאי. אוודאי, אפשר אין שמחה כהתרת הספיקות but again, מ'דילט אן מיט דיני נפשות, אבער נאך אלץ, מ'וויל נישט פארשעמען, ס'איז א בזיון פאר בית דין אז מ'קומט ארויס צומישטערהייט, ניין, אונז ווילן ס'זאל ארויסקומען א קלארע פסק. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן, אמר ליה רב פפא לאביי ולמה לי יוסיפו, פארוואס זאל מען צולייגן above the 23? זאל מען, טאמער ס'איז דא איינס מער און איינס ווייניגער ליפטריה מבי דינא קמא, at that point שוין, וואס דארף מען ארויפגיין צו 71? Stay ביי 23, פארוואס האלט מען איין צולייגן מער ווי די 23? דו האלטסט ביי 23, דו האסט נישט קיין רוב וואס זענען מחייב above two, לאמיר זאגן at least צוויי, זאל מען שוין פון יענע point ארויסלאזן. אמר ליה, אויף דעם האט אביי געזאגט צו רב פפא, רבי יוסי קאי כוותך, ביסט גערעכט, actually איז דא א שיטה וואס האלט אזוי ווי דיר, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי אומר כשם שאין מוסיפין על בית דין של 71, ביי די זאכן וואס מען דארף האבן, מ'האט געלערנט אין די משנה ס'דארף זיין 71, מען לייגט קיינמאל נישט צו. כך אין מוסיפין על בית דין של 23, ווען ס'דארף זיין 23 לייגט מען טאקע נישט צו, מען גייט ווארטן ביז זיי גייען זיך אויסטענה'ן, און טאמער נישט, גייט מען ארויסלאזן פריי at the point of 23, without adding any additional דיינים. אבער לאמיר געדענקען, טאמער ס'איז אבער דא אז איינער זאגט איני יודע האט מען געלערנט אין די משנה גייט מען יא צולייגן, איני יודע זאגט איך ווייס נישט איז כאילו ער איז נישט דא, האסטו נישט קיין 23, ממילא גייט מען צולייגן. תנו רבנן האבן געלערנט אין די ברייתא, אומר בדיני ממונות, די דיין זאגט ביי דיני ממונות, נזדקן הדין. פשוט טייטש, ס'איז אלט געווארן די דין. ואין אומר בדיני נפשות נזדקן הדין. פרעגט די גמרא מאי נזדקן הדין, וואס מיינט דאס? אילימא וועסטו וועלן זאגן קש דינא אז ס'איז א שווערע טיפע זאך, דאס מיינט נזדקן הדין, איינער רופט אויס מ'דארף ווארטן מ'קען נאכנישט פסק'נען we need more time, דאמאלס לכאורה איפכא מיבעי ליה וואלט די ברייתא געדארפט זאגן פונקט פארקערט, ביי דיני נפשות זאל מען זאגן אה ס'איז א שווערע הלכה מ'קען נישט פסק'נען, נישט ביי דיני ממונות, ווייל ביי דיני נפשות דארף מען סאך מער אריינקלערן און אריינארבעטן ביז מ'גייט ארויסקומען מיט א קלארע פסק. אמר רב הונא בר מנוח משמיה דרב אחא בריה דרב איקא, איפוך ביסט גערעכט, נזדקן הדין גייט מען זאגן ביי דיני נפשות, ביי דיני ממונות גייט מען עס נישט זאגן. רב אשי אמר לעולם לא תיפוך ניין, לאז עס דווקא ביי דיני ממונות גייט מען עס יא זאגן, און מאי נזדקן הדין נישט אז ס'איז א שווערע הלכה נאר חכם דינא, we came out with clarity, ס'איז קלאר געווארן די פסק, ס'איז כאילו דער דיין רופט אויס אז מ'איז עס דורכגעגאנגען, מ'איז אנגעקומען צו די קלארקייט, און. קיינער זאל זיך נישט מער אריינקוקן די הלכה, דאס איז נאר ביי דיני ממונות, ביי דיני נפשות ווייסט מען no matter ווי מען האלט, ווי לאנג מען האט נישט געהארגעט קען נאך איינער קומען ארויסברענגען א זכות און אים ראטעווען, ביי דיני ממונות זאגט מען okay the case is closed, this is the פסק. אויף די ערשטע וועג, די ערשטע מהלך אין די ברייתא, אז נזדקן הדין מיינט ס'איז א שווערע טיפע הלכה, מיינסט וועל איך דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט גדול שבדיינין, די אבי די אב בית דין, ע אויב מען זאגט נזדקן הדין. Now אי אמרת בשלמא חכם דינא אז מ'איז קלאר געווארן, היינו דאמר גדול, פארדעם דארף עס זיין דער גדול פון די דיינים זאל דאס אויסרופן. פארוואס? ווייל ער איז די face of the jury פון די דיינים, ער רופט עס אויס. אלא אי אמרת קש דינא אז ס'איז געווען א שווערע הלכה, לא סגי דלא אמר גדול, nobody else could say it חוץ פון דער גדול, כסופי דקא מכסיף נפשיה, ער פארשעמט זיך דאך ווען מ'זאגט אז ס'איז א שווערע הלכה, ער רופט אויס איך בין די אב בית דין, און מ'האט נישט געקענט ארויסקומען מיט א קלארע פסק, why would you make him do it? זאגט די גמרא אין, יא דער גדול זאל דאס טון, ווייל אינו דומה מתבייש מעצמו למתבייש מאחרים, ס'איז אינגאנצן אנדערש ווען, obviously דער איז א issue אויף וועם מ'האט נישט געקענט קומען מיט א פסק, but ווען דער מענטש וואס רופט עס אויס אויף זיך אליינס איז נישט געפערליך, ווען איינער זאגט אז דו האסט נישט געקענט קיין עצה געבן איז סאך שווערער, האסט א מגיד שיעור וואס ענדיגט און ער זאגט אוי ס'געווען א שווערע שיעור, איך בין אויסגעמוטשעט, נישט אזוי שלעכט, אך און וויי ווען איינער פון די צוהערער זאגט, דער מגיד שיעור האט נישט פארשטאנען וואס ער האט גערעדט, ער האט געמאלט וואסער, דעמאלס איז די בושה זייער גרויס, ווילאנג ער זאגט עס אליינס it's okay, ס'איז נישט געפערליך, ער איז נאך א עניו אויכעט, פרעג אים וועט ער דיר זאגן, אבער ווען איינער אנדערש זאגט עס אים דעמאלס טויג נישט. Now די גמרא ברענגט א צווייטע נוסח פון די give and take over here, דער גדול רופט עס אויס די נזדקן הדין based אויף די צוויי פשטים, און based אויף דעם גייט די קשיא פון די ברייתא זיין אויף די צווייטע ברייתא. So איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אי אמרת בשלמא קש דינא אז נזדקן הדין מיינט אז ס'געווען א שווערע הלכה ער רופט אויס ס'געווען גאר א שווערע הלכה, פארשטיי איך פארוואס דער גדול זאל עס טון, דהיינו דאינו דומה מתבייש מעצמו למתבייש מאחרים, בעסער זאל ער זיך אליינס פארשעמען ווי איידער מ'זאל חוזק מאכן פון אים. אלא אי אמרת חכם דינא, אויב מ'איז געקומען מיט א קלארע פסק, גדול להשביחו משבח נפשיה, ער לויבט זיך אליינס אויס, והכתיב שטייט אין פסוק יהללוך זר ולא פיך, לויב דיך נישט אליינס אויס. so פאר מ'גייט ווייטער, רבי סטעפאנסקי האט דאך א מנהג אז יעדן טאג ליינט ער דארטן בריוו און emails מענטשן וואס געבן חיזוק, ווי ס'האט זיי געהאלפן, like it changed their life און אלעס, אמת געוואלדיג געהאלפן. האט זאגט I have a שאלה if I should say it, ווייל maybe it's יהללוך זר ולא פיך, but could be since they're writing it קען מען יא מיקל זיין, זאגט ער based אויף דעם קען מען אפשר לערנען פשט אז יהללוך זר דו מיינסט גענוג אז אנדערע זאלן דיך לויבן ולא פיך און נישט דיך אליינס, זיכער דארפסט דיך אליינס אויסלויבן, so based אויף דעם האט ער געגאנגען ס'איז אפענע גמרא יהללוך פיך ולא זר, יהללוך זר ולא פיך, ממילא קען ער ווייטער גיין. זאגט די גמרא שאני מילתא דבי דינא שני you're not you're sleeping over here, נישט די מגיד שיעור שלאפן אנדערע, שאני מילתא דבי דינא, ס'איז אנדערש די הכרזה פון בית דין דאגדול רמי יא ס'ליגט אויפן גדול ס'איז א שבח, דכתנן אזוי האט מען געלערנט אין א משנה דף כט עמוד א', גמרו את הדבר מ'איז אנגעקומען צו א קלארע פסק, היו מכניסין אותו האט מען אריינגעברענגט די בעלי דין אריין אין בית דין, גדול שבדיינין אומר איש פלוני אתה זכאי, איש פלוני אתה זכאי, זעהסט אז אלע הכרזות was based on די spokesman, based אויף די דיין, די אב בית דין, ער האט אויסגערופן די אלע זאכן, on that note, הדרן עלך היו בודקין, הדרן עלך היו בודקין, הדרן עלך היו בודקין, און אויך א סיום אויף די ערשטע חלק פון ראביי ארטסקרול, מסכת סנהדרין. מזל טוב. וואלט געפאסט א קוגל אנטשולדיג. thank you. זאג מיר נאר גוט. ביסט גוטע נייעס אדער בעסערע נייעס? יא? שוין. okay, זעקסטע פרק, די הייליגע משנה. so די פריערדיגע פרקים האבן געלערנט, מ'האט דן געווען דיני נפשות, א חלק פון די פרק גייט אויך דן זיין דיני נפשות. וויאזוי האט מען למעשה אויסגעפירט חס ושלום capital punishment, וויאזוי איז עס צוגעגאנגען? so די משנה לערנט אז אפילו נאכדעם וואס מ'האט אויסגעפירט די דין, מ'האט נישט גלייך געהאקט די קאפ, מ'האט נישט גלייך אויסגעפירט literally יענע סעקונד, ביי די אראבער להבדיל ביי אלף אלף הבדלות און די אלע פאלשע courts דארטן, literally חי ווערט גע'גנב'עט האקט מען די האנט אויפן פלאץ אין court, מ'פירט אויס פסקים, דא האט מען געוואלט עפעס א buffer zone זאל זיין, זאגט די הייליגע משנה, נגמר הדין, מ'האט אים גע'פסק'נט נעבעך למיתה, מוציאין אותו מ'האט אים גלייך ארויסגעפירט צו די בית הסקילה לסקלו אים צו פארשטיינערן, פארוואס כאפט מען אן דווקא סקילה? דאס איז די ערשטע פון די ד' מיתות, ס'איז די הארבסטע פון די ד' מיתות, הייבט מען אן מיט דעם but הוא הדין, אלע אנדערע מיתות was done almost immediately. but, ס'איז נישט געווען next door. בית הסקילה, די פלאץ פון ווי מ'האט אים אראפגעווארפן איז געווען היה חוץ לבית דין אביסל ווייט פון בית דין. שנאמר וואס שטייט אין פרשת פון די מקלל, דער וואס איז חייב געווארן סקילה, הוצא את המקלל אל מחוץ למחנה ורגמו אותו כל העדה. היות עס שטייט הוצא מ'זאל אים ארויסנעמען, מיינט אז ס'איז נישט געווען אין בית דין מ'האט אים געדארפט ארויספירן. now, בשעת מ'וואקט דארטן די death walk, מ'האט געוואקט דארטן צו די בית הסקילה, אחד עומד על פתח בית דין והסודרים בידו, איז איינער געשטאנען דארטן ביי די טיר פון בית דין, דער רמב ם לערנט, ער האט געהאט אזוי ווי א לאנגע שפיז מיט א גרויסע ווייסע flag on top פון דעם, and he was ready just in case איינער גייט מלמד זכות זיין, האט עס נאך געקענט אויפהייבן. וסוס, ער איז געזעצן אויף א אויף א פערד נאך זייער הויך, רחוק ממנו כדי שיהא רואהו, עס הייסט איינער אנדערש איז געזעצן אויף א פערד, דער מענטש ביי בית דין איז געשטאנען מיט א גרויסע שפיז מיט א ווייסע flag on top. לאמיר זאגן א האלב מייל ווי ווייט די אויג קען זעהן איז איינער געזעצן אויף א פערד און געוואטשט די שמאטע, איז די שמאטע going up? that means we still have to come back, מען דארף עס נאכאמאל דן זיין. דער מענטש וואס זיצט אויף די פערד האט געקענט די ווייטסטע וואס מען האט נאך געקענט זעהן די זאך, אויב ס'וועט זיין א save וועט מען אים צוריק וועט ער איבערגעבן די message stop halt די execution. אומר אחד האט אים איינער פון די דיינים געזאגט יש ללמד עליו זכות מ'קען אים פטר'ן פון מיתה, הלא דער בעל דער וואס האט די שמאטע מניף בסודרין הייבט אויף די רומח די שפיז מיט די שמאטע, והסוס רץ און דער וואס אויף די פערד איז געפלויגן גלייך צו די וואס פארשטיינערן ומעמידן ער שטעלט זיי אפ הרג'ט זיי נישט ס'דא א נייע טענה א נייע טענה מ'גייט אפשר טשעינדזשן די פסק דין ואפילו הוא אומר אפילו ער אליינס יש לי ללמד זאגט אז יש לי ללמד על עצמי זכות I have something ס'איז מיר איינגעפאלן עפעס מחזירין אותו גייט מען צוריק ברענגען דעם בית דין אפילו ארבע וחמש פעמים, די מפרשים זאגן אפילו אסאך מער ווי פינף מאל, אבער ובלבד שיהא ממש בדבריו, ס'דארף דארף עפעס מ'דארף זען אז ער רעדט צו די זאך, נישט סתם זאגן איך האב א נייע idea, that won't work, זאג מיט, it should make sense, it sounds like דו זאגסט עפעס וואס איז ווערד צוריק צו גיין, וועט מען צוריק צו גיין, צוריק גיין. ובית הסקילה, חוץ לבית דין הוה זאגט די הייליגע גמרא, איז געווען אינדרויסן, נאר אינדרויסן פון בית דין ותו לא, גארנישט מער ווי אינדרויסן פון בית דין, והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז בית הסקילה היה חוץ לשלש מחנות, אינגאנצן אינדרויסן פון די שטאט, so לאמיר נאר קלאר מאכן, עס איז געווען דריי מחנות אין די אין ירושלים, right? די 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 הר די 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 בית המקדש אליינס, within די חומה פון די עזרה, איז געווען די מחנה שכינה, מחנה לוויה די גאנצע הר הבית. מחנה שכינה איז within די old Jerusalem, די אלטע ירושלים, within די חומה פון ירושלים, די אלטע שטאט ירושלים, נישט אלע צוגעקומענע שטעטלעך וואס זענען געווארן היינט א חלק פון ירושלים. אויב אזוי ביסטו משנה אז מ'איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן פון אלע דריי. פארוואס זאגט די משנה מ'דארף ארויסגיין אינדרויסן פון בית דין? ס'וואלט געדארפט זיין סאך ווייטער. די גמרא אין כדקאמרת ביסט גערעכט ס'דארף טאקע זיין אינדרויסן פון שטאט. והא דקתני הכא די reason וואס מ'שרייבט אז די בית הסקילה איז געווען אינדרויסן פון בית דין it sounds like that's it. נפקא מינה, עס קומט ארויס פון די משנה דאי נפיק בי דינא אז אויב איז בית דין ארויסגעגאנגען for whatever reason they were relocated אינדרויסן פון די שטאט ויתיב חוץ לשלש מחנות אויף דין בית הסקילה חוץ לבית דין דעמאלס זאל עס אויך זיין נישט אין בית דין מען קען זאגן אפשר ס'איז אינדרויסן פון שטאט קען מען שוין מאכן די בית הסקילה ממש דארט ווי מען זיצט, ניין איך וויל דיך זאגן no matter ווי מען איז ס'דארף זיין אינדרויסן פון בית דין ממילא ווען בית דין איז אינדרויסן פון שטאט דארף די בית הסקילה זיין אפגערוקט אביסל פון בית דין די reason פארוואס ס'דארף זיין אפגערוקט כי היכי דלא מיתחזי בית דין רוצחין זיי ס'זאל נישט זיין אזוי ווי אה דאס איז די הויז ווי מען הרג'עט מענטשן דאס איז די פלאץ ווי בית דין זיצט און דארטן הרג'עט מען מענטשן, we don't want that. בית דין איז ווי מען פסק'נט שאלות, מען פירט אויס executions אביסל ווייטער אראפ. אי נמי, כי היכי דתיהוי ליה הצלה, ס'זאל זיין אביסל א buffer zone, אז ס'זאל זיין עפעס צייט מען זאל קענען stop ן, אז אויב ס'פאלט נאך איין איינער עפעס א טענה, זאל מען זיך נאך קענען אפשטעלן, טאמער ס'וועט זיין right away וועט מען עס אויספירן, העט מען אים נישט קענען ראטעווען. איי אפשר זאל מען עס אפשטופן אויף די נעקסטע טאג? דאס איז שוין עינוי הדין, ס'דארף זיין יענע טאג, אבער עפעס א צייט, עפעס א buffer זאל זיין פאר מ'גייט אים הרג'נען. להבדיל בין אלף אלף הבדלות, אין אמעריקע קען גיין, די עינוי הדין קען גיין פאר 20 יאר, און it gets pushed off again, it gets, מ'גייט עס נאכאמאל איבערקוקן, ס'קען זיין 20 יאר פון ווען מ'האט גע'פסק'נט guilty און מ'גייט הרג'נען, ביז מ'גייט למעשה אויספירן די פסק. okay, so אונז האבן געלערנט די בית הסקילה דארף זיין אינדרויסן פון אלע דריי מחנות. מנא הני מילי, וואס איז די מקור צו דעם? תנו רבנן אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט ביי די פרשה פון מקלל, דער וואס האט געשאלטן און די עונש איז געווען דורך סקילה, הוצא את המקלל אל מחוץ למחנה ורגמו אותו כל העדה. וואס מיינט חוץ למחנה? חוץ לשלש מחנות אינדרויסן פון אלע דריי. איי אתה אומר חוץ לשלש מחנות או אינו אלא למחנה אחת קען זיין נאר אינדרויסן פון מחנה שכינה אדער אינדרויסן פון מחנה לוויה, ווער זאגט אלע דריי? זאגט די גמרא נאמר כאן שטייט ביי די פרשה פון מקלל מחוץ למחנה, excuse me, ונאמר בפרים הנשרפים, די פרים וואס מען פארברענט שטייט אויך מחוץ למחנה, אויב אזוי גיי איך ארויסנעמען גזירה שווה. מה להלן אזוי ווי גם ווען די פרים הנשרפים מיינט עס מחוץ למחנה מיינט וואס? חוץ לשלש מחנות אינדרויסן פון אלע דריי, אף כאן שטייט ביי די מקלל שטייט אויך מחוץ למחנה מיינט עס חוץ לשלש מחנות אינדרויסן פון אלע דריי. okay, פרעגט די גמרא דו האסט מיר געפרעגט ברענגט א ראיה פון פרים הנשרפים, והתם מנלן ביי פרים הנשרפים אליינס וויאזוי ווייסטו עס מיינט אינדרויסן פון אלע דריי אז זאלסט ארויסלערנען אויף די מקלל עס מיינט אויך חוץ פון אלע דריי. די גמרא דתנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט לגבי די פר כהן המשיח והוציא את כל הפר אל מחוץ למחנה, לאמיר געדענקען וואס ציט מען ארויס די קי וואס וועט באלד זיין א גייער, אל מחוץ למחנה מיינט דאס חוץ לשלש מחנות. פרעגט די גמרא די זעלבע שאלה, אתה אומר חוץ לשלש מחנות, או אינו אלא חוץ למחנה אחת אינדרויסן פון די עזרה, זאגט דער שיעור שטייט נאכדעם אל מחוץ למחנה בפר העדה, די פר העדה איז די פר העלם דבר של ציבור, דאס מיינט אז די גאנצע קהל האט געמאכט א mistake מיט א הלכה, ווייל די סנהדרין האט גע'פסק'נט אויף א זאך וואס איז אסור אז ס'איז מותר. so דארף די חשיבי העדה, די בית דין, די זקני העדה דארפן ברענגען א פר, ס'הייסט די פר העלם דבר של ציבור, ס'איז פארהוילן געווארן עפעס פון די ציבור, אבער שטייט דארטן ביי די פר העדה שאין תלמוד לומר, ס'וואלט really נישט געדארפט שטיין די ווערטער אל מחוץ למחנה ביי די פר העלם דבר של ציבור, פארוואס? שהרי כבר נאמר ווייל ס'שטייט שוין לגבי די קרבן ושרף אותו כאשר שרף את פר הראשון, די פר הראשון איז געווען די פר כהן המשיח, דארט איז שוין געשטאנען אז ס'דארף זיין מחוץ למחנה, so אויב מ'copy paste whatever ס'איז געווען ביי די פר כהן המשיח, פארוואס דארפסטו דא שטיין נאכאמאל עס דארף זיין חוץ למחנה? so דער איבריגע פסוק גייט מיך זאגן ליתן לו מחנה שניה. די ערשטע פסוק אליינס וואלט איך געוואוסט אינדרויסן פון איין מחנה, יעצט ווייס איך שוין ס'דארף זיין אינדרויסן פון נאך א מחנה. כשהוא אומר שטייט די דריטע מאל והוציא את הדשן ביי די אש אל מחוץ למחנה, בדשן שאין תלמוד לומר, ס'וואלט נישט געדארפט שטיין דא אז ס'דארף זיין אינדרויסן, שהרי כבר נאמר ווייל ס'שטייט שוין ביי די פר כהן המשיח והוציא את כל הפר, אלעס פון די פר, including די דשן אל מחוץ למחנה, על שפך הדשן ישרף, so שטייט שוין אז די פלאץ ווי מען פארברענט די, ווי די די פר פון די כהן גדול, דארט איז די פלאץ ווי מען נעמט ארויס די אש פון די מזבח, און היות עס שטייט מפורש אין פסוק אז די פר כהן גדול ווערט פארברענט חוץ פון למחנה, קומט אויס אז די גיסן די אש איז אויך מחוץ למחנה, so פארוואס דארף שטיין נאכאמאל דא ביי די אש מחוץ למחנה, נאר ליתן לו מחנה שלישית, אז די אלע זאכן וואס שטייט חוץ למחנה אז מען דארף עס ארויסנעמען, מיינט אינדרויסן פון אלע דריי. so היות די פארברענען די צוויי פרים און אויסגיסן די אש איז אויף יענע פלאץ, און די תורה האט עס אויסגעשריבן דריי מאל מחוץ למחנה, so יעדע מחוץ למחנה לערנט מיך ארויס פון נאך א מחנה, קומט אויס אינדרויסן פון אלע דריי מחנות. און יעצט האבן מיר א גזירה שווה מחוץ למחנה וואס שטייט לגבי די פרים, צו די חוץ למחנה וואס שטייט לגבי די מקלל וואס גייט ווערן געהארגעט, לערן איך ארויס אז די בית הסקילה ווי מען גייט אים הרג'נען זאל אויך זיין אינדרויסן פון אלע דריי מחנות. פרעגט די גמרא, וויאזוי ווייסט מען זאל ארויסלערנען די גזירה שווה פון די מקלל פון די פרים הנשרפים? אפשר ולילף זאל מען ארויסלערנען די גזירה שווה פון די מקלל משחיטי חוץ. דארט רעדט מען וועגן א בהמה וואס מען האט גע'שחט'ן, ס'איז א הייליגע בהמה, מען האט עס גע'שחט'ן אינדרויסן פון די בית המקדש. מען האט עס געדארפט שעכטן אין די בית המקדש און מען האט עס גע'שחט'ן אינדרויסן. שטייט אין פסוק איש איש מבית ישראל אשר ישחט מחוץ למחנה, ער גייט שעכטן אינדרויסן. איז מה להלן אזוי ווי ביי שחיטה חוץ ווען מען זאגט מחוץ למחנה מיינט נישט דווקא אינדרויסן פון אלע דריי, חוץ למחנה אחת, שטייט אין פסוק ואל פתח אוהל מועד לא יביאו להקריב קרבן לה', ער האט עס נישט געברענגט ווי מען דארף אין די בית המקדש, זעהן מיר אז די איסור צו שעכטן איז אינדרויסן פון די בית המקדש, דאס איז די מחנה שכינה. אויב אזוי אף כאן, לגבי די מקלל שטייט מחוץ למחנה, חוץ למחנה אחת זאל עס נאר מיינען אינדרויסן פון איין מחנה, דאס הייסט די מקלל זאל געהארגעט ווערן אינדרויסן פון מחנה לוויה, אבער within מחנה ישראל, ווער זאגט אינדרויסן פון אלע דריי? so אין other words, אונז האבן עס, מ'קען צוויי options ווי אזוי מ'זאל עס צוגלייכן צו די מקלל, אדער צו די מחוץ למחנה וואס שטייט ביי די פרים הנשרפים און דארט מיינט עס אינדרויסן פון אלע דריי, אדער פון שחוטי חוץ וואס דארט מיינט עס אינדרויסן פון מחנה לוויה but within מחנה ישראל. פארוואס האט מען גע choose ט די ערשטע וועג אינדרויסן פון אלע דריי? אפשר זאל עס נאר זיין אינדרויסן פון איינס? זאגט די גמרא מסתברא ס'איז מער א סברה צו זאגן מפרים הנשרפים הוה ליה למילף, מ'זאל ארויסלערנען די מקלל פון פרים הנשרפים, שכן ווייל די מחוץ למחנה וואס שטייט ביי די מקלל איז מער דומה צו די מחוץ למחנה וואס שטייט לגבי די פרים הנשרפים פאר פיר reasons, הוצא, דער ביי מקלל שטייט די ווארט הוצא און ביי פרים הנשרפים שטייט אויך א לשון הוצאה, ביי שחוטי חוץ שטייט נישט די ווארט הוצאה. נאך א זאך, אל מחוץ למחנה, ביי שחוטי חוץ שטייט מחוץ למחנה אן די ווארט אל, so מקלל איז מער דומה צו די פרים הנשרפים. נאך א זאך, מכשיר, די מחוץ למחנה וואס שטייט ביי די מקלל און ביי פרים הנשרפים איז א פלאץ ווי זיי ווערן upgraded, right? דארט גייט מען מקיים זיין א מצוה אויף די ריכטיגע אופן. מחוץ למחנה ביי שחוטי חוץ איז ווען די מענטש טוט א עבירה, ער איז עובר אויף א מצוה פון די תורה. און נאך א זאך, ומכפר, ווען מען ברענגט די קרבנות ווערט ער clean, ער קומט ארויס נאך די process איז ער אינגאנצן ריין. די ארויסנעמען די פרים הנשרפים איז א חלק פון די כפרה, ער ווערט ריין, די כהן גדול, די קהל, whatever איז, whoever איז, ווערט upgraded. די שחוטי חוץ, דאס איז אליינס די עבירה, ס'איז נישט א זאך וואס ברענגט אים א כפרה, so די פיר זאכן איז ער מער דומה צו די, נישט צו שחוטי חוץ, מער דומה צו די פרים הנשרפים, ממילא איז מער מסתבר מען גייט צוגלייכן די מקלל צו די פרים הנשרפים און נישט צו שחוטי חוץ, ממילא זאגט די תנא אז ס'דארף זיין אזוי ווי די פרים הנשרפים which איז אינדרויסן פון אלע דריי מחנות, similar צו די שחוטי צו די פרים הנשרפים, נישט similar צו שחוטי חוץ וואס איז נאר אינדרויסן פון איינס. פרעגט די גמרא אדרבה איך וועל דיך ווייזן מיט פיר זאכן מיט וואס עס דומה צו שחוטי חוץ, משחוטי חוץ הוה ליה למילף שכן, מחוץ למחנה וואס שטייט ביי די שחוטי חוץ איז similar צו די מקלל סאך מער מיט פיר זאכן, number one, אדם, די מחוץ למחנה וואס שטייט ביי די מקלל, מען רעדט וועגן א מענטש וואס איז חייב סקילה, א physical human being, די מחוץ למחנה וואס שטייט ביי שחוטי חוץ רעדט וועגן א מענטש וואס שעכט א קרבן אינדרויסן פון די מחנה, אויב אזוי רעדט מען וועגן א מענטש, now די חוץ למחנה וואס שטייט ביי די פרים הנשרפים רעדט מען וועגן די קיען. so די יצא וואס מען רעדט וועגן דעם פסוק והוציא את כל הפר אל מחוץ למחנה רעדט מען וועגן די קי, נישט וועגן די מענטש, so עס איז מער similar צו מחוץ למחנה פון די פון די פון די שחוטי חוץ וואס מען רעדט וועגן די מענטש. number two, חוטא מחוץ למחנה, אין other words, די מחוץ למחנה וואס שטייט ביי די מקלל ביי די שחוטי חוץ, רעדט זיך וועגן א מענטש וואס האט געטון א עבירה, ער האט געשאלטן אדער ער האט געשאכטן. די מחוץ למחנה וואס רעדט מען וועגן די קי, רעדט מען וועגן די קי, די קי האט נישט געטון קיין עבירה, so איז עס מער גלייך צו די שחוטי חוץ. number three, בנשמה, די מחוץ למחנה וואס שטייט ביי די מקלל און ביי שחוטי חוץ, רעדט מען וועגן הרג'נען עפעס. מען הרג'עט דעם מקלל און מען שעכט א קרבן. די מחוץ למחנה וואס שטייט ביי פרים הנשרפים רעדט מען שוין וועגן א געשאכטענע בהמה, די בהמה לעבט שוין נישט, so it's not a live thing. number three, פיגול, די מחוץ למחנה וואס שטייט ביי די מקלל און ביי שחוטי חוץ, האט נישט קיין שייכות לגבי פיגול. די מחוץ למחנה וואס שטייט ביי פרים הנשרפים איז יא דא די דין פיגול, ווייל אויב בשעת'ן שעכטן איינער פון די פרים פון די אקסן האט דער שוחט געטראכט ער גייט עס טון מחוץ למחנה, נישט אויפן ריכטיגן מזבח, נישט אויף די ריכטיגע פלאץ, איז דער קרבן פסול. so מיט פיר זאכן איז די זאכן נישט גלייך צו פרים הנשרפים, איז מער מסתבר זאלסט צוגלייכן דעם מקלל צו שחוטי חוץ, און די seconds ארויס פון די מחנה לוויה זאל ער, that's enough, האסט שוין יוצא געווען דעם מחוץ למחנה, פארוואס זאל מען דארפן ארויסנעמען אינדרויסן? זאגט די גמרא מידי אלא היות we have four against four, מכשיר ממכשיר עדיף ליה. די תנא האט געוואלט לערנען מער די זאך וואס זענען גלייך פון מכשיר זיין, even though די מקלל איז גלייך צו שחוטי חוץ מיט עטליכע זאכן, אבער די מחוץ למחנה וואס שטייט ביי די מקלל און ארויסנעמען די קיען רעדט מען וועגן טוהן א מצוה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, די מחוץ למחנה וואס שטייט ביי שחוטי חוץ רעדט מען וועגן א זאך וואס מ'האט געטוהן נישט ריכטיג, אויב אזוי איז עס מער גלייך צו די פלאץ ווי מ'טוט יא ריכטיג, ממילא choose טו צוצוגלייכן מער צו די פרים הנשרפים זיי טוען די ריכטיגע זאך ווי איידער צו די שחוטי חוץ וואס איז א negative זאך, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.